Kardom, Karbi Anglong News kelang rat don aphan sitame pini Dongmukak ahavar alongsi do, bangso menmen arve kejang pen menmen lang nangkethudut pen inut amonit apran damjui pusi nelitum birta longpon. Bangso birta kelongpon ateng pen nelitum adim aklong nanghumrilo lapen nelitum dak chetongponlo Karbi Anglong District Commissioner, DC dak alangli sitame adim aklong lapen raikom saikhi lapen dak Raju Tisso alangli homosti alangli sitame dak adim aklong nanghumrisi alanglitum dak kelang parliponlo. Menmen labangso lang kethe-thu ok kiri pensi lapuson inut amonit aphan abangke langpondetsi lapu arlosi langpondetsi konat tongsi nonpu-an sitame kethitang abang arpum longponpelang pusi nelitum pen birta longpon, non nelitum dak birta ke-en bom apor ahut anke lapen nelitum birta ke-en bom apor ahut an abangke lapen amen lapen akur abangke nelitum non mat ke tongsekot abangke nelitum tarlipon longlelang, bonsitame apran abangke damjuilo pusi, lang vangpondetlo pusi jola ketheklong, adung arai atum kethekdunlongvek atum abang thekdunlonglo pusi nelitum pen birta chinipon. Dak alangli DC sitame adim aklong nanghumrisi non kopipi asai angdengsi alangli kedengpon ma laso aputhak chingki chingvaipon bomlo. Dak jasemet ke Dokmoka Police Station arlosi alanglitum labangso ahuni abangke phoponlo. Te nang-o menmen arve kejang pen lang kethe nonpu-an sitame jo lang kethe ilitum nonpu-an sitame lapu lokri lokbong ansi Dongmukak ahavar abangke nonpu-an sitame dolang, lasi Dongmukak ahavar amonit atum isi dak abangke langroi langjeng pen sitame ketebokhet adim, lasi anuttin sitame isi kacherepon akenangsot pusi nelitum Karbi Anglong News pen sitame choningriponlo. Lasi dak abang alanglitum non abang labangso kethi arpum kepalong aphan kopipi asai angdeng tongsi alanglitum dengponji ne mo aporsi labangke ilitum chinipon unpo, bonsitame lapuson si non an sitame lang kethe abangke inglum, kanglum lapen pen nang-o ahem arit sitame Dongmukak apirthe abangke inglumponlo lapen inut abangke apran dam nangjuilo pusi nelitum pen sitame non angko abangke birta riponlong unchotlang. La-ansi mo birta riponlonglo pulote nanglitum aphan klardak abirta abang nanglitum aphan nangpaklangthupo, la-ansi neli lamthe ingtonponlo, kardom kadokave aphan sitame.